Good morning, dit es Milton Leve von Burns Lake, BC. Vondoag sell wie een Lesson haben von waundlen, un vondoag es de em Jeist to waundlen. Un wie froagen ons nu veleicht de Froag, wie haben väl jehieet von woo wie waundlen sellen en dit Läwen. De ieeschte Zemorjes, Mondachzemorjes wia et von väasechtich waundlen. Dinjsdachzemorjes haud wie von waundlen soo aus sikj daut jehieet. Un Medwäakj haud wie von nich soo waundlen aus waut de Heiden doonen, de Gottloosen. Un Donnadachzemorjes haud wie von en de Leew waundlen. Friedachzemorjes haud wie von em Licht to waundlen. Un nu mucht manch eena sikj froagen, oba woo kjenn wie daut doonen? Woo kjenn wie daut erreichen? Un vondoag zemorjes woa wie some Schreftstäden haben von waut ons lieren doonen, woo wie daut erreichen kjennen. Un daut es em Jeist to waundlen. Wäajen em Fleesch kjenn wie nuscht waut Wieetvollet äwa Deel brinjen. Un soo daut Fleesch deit nich daut produzieren, waut doa wieetvoll es fa Gott. Un soo doarom mott wie em Jeist waundlen. Un daut es waut de Schreft ons lieren deit. En Galata 5, Varsch 16 sajcht hee: "Ich sage euch aber, wandelt in dem Geist, so werdet ihr die Lüste des Fleisches nicht vollbringen." Soo sea kloa un dietlich, em Jeist to waundlen, dan woa wie nich aun de Lost von dit Fleesch läwen, dan woa wie dee nich vollbrinjen. 17. Varsch sajcht: "Denn das Fleisch gelüstet wider den Geist und den Geist wider das Fleisch." Soo sea kloa, daut sent twee veschiedne Kjraften, waut en ons sent. Daut Fleesch, daut fajcht emma jäajen dän Jeist, un de Jeist jäajen daut Fleesch. Un soo nu es daut opp to ons de Entscheidunk moaken, wäm wie horchen wellen, daut Fleesch ooda dän Jeist. Un jieda eena haft de Wol. Krakjt soo aus Adam un Eva doa ne Wol hauden em Goaden, see kunnen Gott horchen, ooda see kunnen äa Fleesch horchen ooda dän Fient horchen. Un wäajen dise twee sent emma jäajenaunda. Un daut es daut Fleesch, daut helt ons opp, daut wie nich daut doonen, waut wie wudden wellen doonen fa Gott. Un soo ons Fleesch es really ons jratsta Fient, waut wie haben, daut es ons Fleesch to äwakomen. Un dan sajcht et Varsch 18: "Regiert euch aber der Geist, so seid ihr nicht unter dem Gesetz. Offenbar sind aber die Werke des Fleisches, als das sind." Soo, daut Jesaz, daut deit bloos de Sind openboaren, oba wan wie em Jeist waundlen doonen, dan sent wie nich unja daut Jesaz, oba dan läw wie bowa de Sind. Wäajen hee nant hia wada opp, krakjt de Sind, met waut onse Welt vondoag soo oppjefelt es. Hee rät hia von Ehebruch, Hurerei, Unreinichkjeit, Unzucht. Unzucht, daut es, wan Mensch sikj selfst nich kontrollieren kaun. 20. Varsch rät von Aufjetterei. Daut es välmol vondoag dän Dach daut Jelt ooda Mensch sien Scheen gonen, wan hee fa sikj selfst läwen deit. Zauberei, Feintschoft, väl Feintschoft vondoag en de Welt. Hader, Neid un Zorn. Soo, daut haft to doonen met Aufgonst, met zornich sennen, un Zwietracht, Rotten, Hauss un Mord, Saufen, Fressen un dergleichen. Soo hee haft hia krakjt dee Sind oppjenant, waut wie vondoag dän Dach soo rikjlich en onse Welt haben. Woo kjenn wie daut äwakomen, daut wie nich met daut metgonen doonen? Well, daut eensje Wajch, waut wie haben, un daut es oba een wieetvolla Wajch, waut Gott ons jejäft haft, daut es de Heilje Jeist. Wan wie ons Hoat opmoaken doonen om Heiljen Jeist, un dan halpt hee ons, daut wie daut Fleesch aufstonen doonen. Daut Fleesch, daut mott stoawen. Krakjt soo aus hia sajcht, en de latste Enj hia, Varsch 24 un 25: "Welche aber Christo angehören, die kreuzigen ihres Fleisch samt den Lüsten und Begierden." Soo, wan wie to Christus hieren doonen, dan doo wie ons Fleesch selfst kjriezjen, wäajen Jesus es ons Har jeworden. Soo nu läw wie soo aus ons Har, ons Heilaunt daut well, un nich soo aus ons Fleesch daut well. Un soo doarom sajcht et, wie motten ons Fleesch kjriezjen. Un 25. Varsch: "So wir im Geist leben, so lasset uns auch im Geist wandeln." Soo, dit meent nu to waundlen. Paulus sajcht uk, aule Dach mott hee daut Fleesch kjriezjen. Hee mott, daut Fleesch mott stoawen, aule Dach. En 1. Korinta 15, Varsch 31. Un Jesus säd daut uk en Matäus 16, Varsch 24, daut wäa am nofoljen well, dee saul daut Kjriez opp sikj nämen un dan am nofoljen. Un daut Kjriez opp ons nämen, daut meent krakjt ons Fleesch aufsajen un dan Jesus nofoljen. Un weet jie, dan jeft Jesus ons een nieen Fräd un een nieet Velangen, waut wie ieescht nich hauden, aus wie en Finsternis läwen deeden, ooda aus em Fleesch läwen doonen, dan kjrie wie nich de niee Freid un de niee Hopninj, waut wie nu kjennen haben, waut doa läwendich es en Kjinja Gottes. Gott säajen junt.